KSA Howraghat Regional Committee atum ahin pen pherangke amei kephapon. Kardom, pini LK News along mangketan ponji neli Thengtom Tokbi, non birta angtan pen arjupon iktha. Labangso pherangke amei kephapon nangkok lake kedamtang Chiti achiklo Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen kepaklangpon Health and Family Welfare Society pen voreng avarsai paklangpondet aphi kopi apotsi konat aso atum kekham kedun pen pinpur alo kepajirdun pen aphi chendun thudetlo pusi Howraghat Regional Committee atum pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang lapen EM Khonsing Rongpi atum aphan karju pedopon. Lapen KSA Howraghat Regional Committee atum kejong ateng pen kali pulote sodak pen chesong thuji puta General Secretary Botho Terang pen pachinipon. Labangso pherangke amei kephapon along kachetongdun VP Anil Killing, AGS Division Bey, Finance Secretary Jonasing Terang, Assistant Finance Secretary Phangson Teron, Game and Sports Secretary Merlong Teron, Cultural Secretary Govind Milik, Dongmukak pen Rupom Hanse, Luti Kimi News, Karbi Anglong. Ardi ke-enpon nangkok ma, mate Karbi Anglong Autonomous Council lapu-an ajakong kavelo ma pini arni. Pu nelitum Karbi Student Association Howraghat Regional Committee pen bang arjun tu. Lasi nelitum Karbi Anglong Autonomous Council Executive Members akehai Mister Khonsing Rongpi aphan nelitum arju ingtung, nangli labangso Karbi Anglong Autonomous Council along kedo apower nangli kopi apotsi pini proper use thekthedetlo, kopi athesi nanglitum keche aso atum amemorandum acomplaint nangpi pen lapu-an tongsekot pen nanglitum labangso job advertisement aputhak nanglitum chi-withdraw nangseset an klem nangkoklo. Lasi nelitum Karbi Student Association Howraghat Regional Committee pen nanglitum aphan Karbi Anglong Autonomous Council aphan nangke-appeal kangtung abang ke lalo, prapjin pen labangso nanglitum kipitang a-job advertisement halaso te. To kali. Pini nelitum Karbi Lo Charli Asong Howraghat Regional Committee pen pini Dongmukak Press IB along kepaphon a-press meet alam hipi ke lapu henlo. Kedamtang apor pen sitame ko-an pen le Karbi Anglong Autonomous Council nangcharidet pen aphi pini phurkimo along kechengsi along arjulong mate ketheklong te Karbi Anglong Autonomous Council atum job advertisement kipi non kachen thudet abang ke isi ning duk meme alam lo mate Karbi Anglong Autonomous Council apower si nangkebop ason nangmangdetlo. Lasi pini Karbi Anglong Autonomous Council along Health and Family Welfare Department along labangso advertisement kipitangdet aphi non chen thudet abang ke isi ketherak meme alam kedo ason lo. Lasi labangso Health and Family Welfare a-department along arpu kedo a-EM akehai Khonsing Rongpi alangli aphan nelitum asom pen chunir kangtung alamthe lapu henlo. Je nangli labangso asai pini kepangtonkok ke apot labangso alamthe rat aphan, Karbi Anglong arat aphan nangli lapkar kachipi pen vek nangji lapen kopi apotsi labangso a-job advertisement apot pini pangtonkok ma. Lapen te eson kachuningri pen ke lalo. Mate karju kangtung ma lalo, je nangli mate Karbi Anglong Autonomous Council Health and Family Welfare labangso department along komat asom mate Karbi Anglong along komat mana asom adet kadokave halaso ateng pensi nanglitum chiklem pon nangpo. Jongsi nanglitum keche aso aphansi karjappi, keche aso aphansi kedo pulo tangte along along amei along nanglitum Karbi akhei aphan, Karbi longri apharman si keklem kedamlo pu kopisi along along amei along nanglitum keningje kanghailo. Lasi nelitum pini Karbi Lo Charli Asong pen ke mentuni ta kroikre, lapen aphrang pen phurkimo along le phurdam pusitame pini ason ningduk arni ba theklonglelang. Kopine job advertisement Karbi Anglong Autonomous Council pen kepaklangpon avoreng anghoi along advertisement pipame pen Chi-withdraw nangset pu ke pini neli jongjung pen thekdam long abang ke pini first lang, aphrang pen nelitum thekdam long lang. Lasi akehai Khonsing Rongpi, nangliphan kachiningri kangtung lalo, prapjin pen nangli labangso ke-withdraw det alamthe aputhak nangli prapjin pen nelitum aphan lamvoi nangchipi nangji. Kopi ajoine si nangli lo Karbi Anglong Autonomous Council atum keche aso aphan lapu-an nanglitum initiative ke-en nangkok ma? Lapen nelitum ason kaprek kaprek asai along sitame nelitum dengpon Karbi Lo Charli Asong Howraghat Regional Committee ta sitame memorandum sitame submit ponbom. Sitame halahai memorandum along nelitum aphan along pen ardi ke-en-e ta dopik. Lasi kopi athe si nelitum aphan abangke nangdikok ardi nang-en-e si keche aso atum aphan abangke patta isi labangso complain nangpale ta nanglitum pini ardi enpon nang pusi nelitum nangthan lo. Lapen pini itum Karbi Lo Charli Asong Howraghat Regional Committee pen ke ningduklo, lapen pini nelitum nang totally oppose lo, lapen nelitum lason thakthak jongsi Karbi Anglong Autonomous Council atum mena ajakong, mena power chepangbongbong lang pulotangte nelitum Karbi Student Association Howraghat Regional Committee pen ke nelitum la-an sose kachesong ta pangtang ponbom lang, lapen la along kaprek kaprek along sitame nelitum chesong ponbomji. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM akai Tuliram Ronghang aphan sitame pini labangso through media pen kachiningri kangtung ke lalo. Pini kopi athe si labangso Mister Khonsing Rongpi alangli keklem kedam kechokche pen ajok alangliphan prapjin pen alangliphan arpu pen masu nangji pusi nelitum Karbi Lo Charli Asong Howraghat Regional Committee pen chiningri ponlo. Athe alangli Karbi Anglong Autonomous Council Sixth Schedule area along a-power pen chenglok a-function alangli chinine pin asonlo. Kechinine pu kejong dam nangkok athe ke lalo. Athe kurkimo along le purdam pusitame pini ason komane keche aso, komane asong atum complain kipi pen, memorandum kepajir pen ajoine voreng anghoi aphan advertisement pidet pen aphi sitame Karbi Anglong Autonomous Council atum chi-withdraw nangkok pu abangke pini si kechengsi lang ma pusi nelitum Karbi Lo Charli Asong atum abangke Council aphan ta arju ingtung. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang sitame labangso nelitum pini labangso through media pen kepaklang pon a-press meet along alamthe Chinthong KCS pen patirpi ponsi nini apharman jet kavep katalon pon. Prekjam prekjam ahavar along asonsi Chinthong ahavar along sitame riso nimso rong aje talondun. Chinthong KCS havar amei atum sitame nini apharman chesik ponsi nini apharman Karbi riso nimso rong aje talon pon. Penang an aterang pen chetongdunsi Rongjangphong Sensilo aklam along penang an ongdung kelun kekan pathu ason amung chepate ponsi puthot rat ameipi sitame padopon. Labangso rat ameipi along ali aman peng pen lakhai ingkoi Baithalangso MLA Rupsing Teron sitame chetongdun. Lapen KCS Central Committee along pen atum sitame chetongdun pen mei ardi pidun. Chinthong KCS ameiphu Longsing Kro lapen mei chengponsi ingsamjin pen pajutpon. Baithalangso pen Khorsing Teron, Luti Kimi News, Karbi Anglong. Ason penang lethot ta Chinthong havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ingdeng ingkoi ra sirkep an nangpeledunsi non nangtalon bomlo. Laso katalon along abang nelitum ining charongpik lapen ke sanchom amei nangkachetongdun ladak aphai pangrumpet sanchom kep do. Lasi alanglitum acheng apongsi arki nelitum aphan ning nangkaperung, lasi kevangjilang apor an setame nelitum ansose aphrang pon unji pusi ning chethe. Lapen ke ladak tiripi amei ahin pen setame General Secretary in charge, Office Secretary in charge atum anta nangchetongdun. Lasi nelitum alanglitum aphan setame nelitum aphan nangkapere nangkapheleng thek apot nelitum alanglitum tiripi amei ahin pen setame nelitum Chinthong havar amei ahin pen setame kurvangthu pajirpon. Aningkanvang ason ingkoi ra sirkep havar Karbi Riso Nimso Rong Aje Chinthong havar amei ahin pen setame pini nini arni mate kejut arni lo. Lasi pini labangso ingkoi ra sirkep angdeng havar Karbi Riso Nimso Rong Aje adli ralon pen nelitum Chinthong havar amei pen talon ponlo. Lason lasi tiripi amei pen kapathik pon ateng alanglitum kapathik pen kadokave son throksi, setame nelitum bat ponlo son throk, kadokave son sirkep. Lasi Pini nelitum ning karong alam thelaino. Penang an botor bukan ajoine pusitame nelitum along non terang kep kadokave nangchetongdunlo. Lason athaksi pini labangso Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje samjin pen mate koson ma pu nanglang chari mate observer Tiripi Amei ahin pen sitame ilitum along non sai hem chunbang Hingchong Tisso kahai lapen Unil Tokbi sitame nangchetongdun, lason athaksi alanglitum sangho pen nangchetongdun. Lasi pini 29 angdeng aningkanvang ason athaksi penang ta kecheng pen kejut dihin amu pen chenglok bidi suri sitame Chinthong local MAC mate EM akahai Sarpodi Rongpi arideng pensi kecheng pen kejut mate ke-ongdung mate alangli pensi nangcherapdunlo. Lasi kevangjilang apor sitame nelitum Chinthong Havar Amei pen sitame ansose jutang aputhak, jutang apharman nelitum ansose lason athaksi kevangjilang aningkan sitame nelitum pangcheng ponji lapen pangtang pon bomji. 29 Karbi Riso Nimso Rong Aje kedamtang arni pen dak penang an ingdeng 29 lo Karbi Riso Nimso Rong Aje atum ahavar tin along katalon pon. Lasi pini abangke Chinthong ahavar along kepejutsi angdeng lo. Kadokave havar 27 do, asongbong pen havar 23 abangke patanglo. Lasi Karbi Anglong angkang kadokave pini abangke Chinthong ahavar along kepajutsi lo. Lapen sonsi jutang ju labangso Riso Nimso Rong Aje non Karbi Anglong pen angtan Sonitpur, Nagaon, lapen Kamrup, lapen sonsi along kaprek along ningthom dolang. Lasi pini abangke ahokpet lo Chinthong ahavar abangke pini tumi pen 20 lapen 21 atum dak peman ponlo. Lasi dak nelitum pini Central Committee pen kelang chari aphan asonsi nelitum aphan ketoi, laso ateng pensi nelitum nangchetong nanghumri dun longlo. Lasi pini atumi pen abang nelitum nangchetong tek tes ta pini abang nelitum nangchetong longlo. Lasi dak nangchetong pen pini dak havar kachari atum pen kadokave kachingki kachethan lapen non pen kachepate bom angdeng tin along chingta langdunsi atum pen nelitum kachinidun ateng putangte pini labangso Chinthong ahavar along pini kachepate kadokave riso ejang klengdun klengsarpo, lunsepi lunsepo lapen atum ahavar arlo sanchom pen sanchon 10 nangchetongdun do pusi pu. Lasi kachepate angdeng seta penang angdeng chepate pon tanglo, non kejut isi hini angdeng si chepate pon bomlo. Lasi ahokpet lo penang aningkan 29 angdeng labangso jutang Riso Nimso Rong Aje kepachun long labang isi ning arongpik alam. Athema itum Karbi ajutang jubat lake ingchopik lapen itum akhei jutang itum pindeng sumpot jutang jubat pensi itum akhei kadokave sitame pirthe along itum karjap-i apotsi pini itum labangso jutang kepareng ponji abangke pini Karbi Anglong aton sitame itum aningkanvang sitame talon ponver. Lasi pini labangso ahavar along sitame ahokpet itum ajutang, itum phusar phisar ajutang kadokave kachirim lapen itum kecharli labangso achatai itum kelong pen itum asonsi labangso angdeng pini an kepajut long sitame itum aphan ning aronglo. Botor bokan kadokave sitame itum aphan ahirjume pisi mesen pen pini kadokave dak Chinthong ahavar Riso Nimso pen chenglok rong asar rup asar lapen lunsepi lunsepo klengdun klengsarpo la kadokave pen pini ning arong pen labangso ajutang kepajut pini kepachun long lapen kepajut long labangsi ning aronglo. Lasi pini itum Tiripi Amei pen dak ahavar atum aphan lapen dak arat atum aphan chorolo. Labangso Tiripi Amei pen kapinkhat ateng pen alangtum labangso jutang jubat Rong Aje mesen pen kepachun pon, kapinkhat ateng pen kepapleng pon alangtum aphan choro parpiklo. Lasi ahokpet lo labangso Zonal Festival mate Havar Riso Nimso Rong Aje abangke itum kedamtang sitame, baha kecheng pen sitame itum Durga Puja ahutsi ketalon pon. Pini abirta la-ansi kangton-iklo, dome thakme, kurvangthu.